Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аиаша қьырсиан динхаҵара аныҳәа хадақәа руакы, Анан Мариа лгәырӷьаҿҳәаша амш. Аусура иацҵоуп Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Имҩаԥысит анаукақәа ракадемиа 2015 шықәсазтәи аҭҵааратә усура ихызшьаалоз азеиԥш еизара ду. Мшаԥымза 7 рзы иазгәарҭоит Анан Мариа лгәырӷьаҿҳәаша амш. Уи аиаша қьырсиан динхаҵара аҟны ихадоу 12 ныҳәа ируакуп. Ари аныҳәаԥшьа азгәарҭеит Аԥсны аԥшьаҭыԥқәа зегьы рҟны. 14 шықәса лхыҵаанӡа ацқьа Мариа ауахәама аҟны драаӡон, анаҩс аԥшьаԥхарақәа инарықәыршәаны дызхылҵыз рахь дгьежьуан, мамзаргьы аҭаацәара далалара акәын. Аԥшьаҩцәа уи аинра дрышьҭыр рҭахын, аха Мариа ирылалҳәеит аҽаҭахьа шлықәылҵаз, дҭыԥҳаны дшаанхо, Анцәа имаҵ ауразы. Усҟан илуаз ԥшьаҩык, Иосиф захьӡыз, быргк дизырҳәеит. Галилеитәи ақалақь Назарет Иосиф иҩны Мариа дынхоижьҭеи ԥшьымзаа ҵуан еиԥш, аԥааимбар абас ҳәа длызнеит: «Бгәырӷьала, лыԥха змоу, ҳазшаз дбыцуп, быбжьоуп бара аҳәса рыбжьара» ҳәа. Аԥааимбар Гавриил илеиҳәеит ицқьаӡоу аҭыԥҳа ҳазшаз илԥха ду шлоуз, Анцәа иԥа доуҳала длоураны дшыҟоу. Иахьатәи амш агәырӷьаҿҳәа илоуз, лара аԥшәа иҩра лзымдыруазар, аԥсыцқьа шыҟоу лзымдыруазар, илзеилымкааргьы ҟаларын. Абри анлаҳа, дныҵашәшәа дцеит лара, дбоуеит аԥа. Иҟалааит уара ишуҭаху, уара ишуҳәаз еиԥш, абас ажәа Малықь илеиҳәаз, лара аҭак иҟалҵон, лара аҭак зыҟалҵаз, лара ихалҵон, лара илдыруан абри иара ишану иҟаз илаҳахьан ауахәамаҟны. Абри ала уа илыдылкылеит. Ари ҳазшаз иаҳзирбоит, иара ҳзишаз, иара иԥҟарақәа, иара игәаԥхара шыҟоу. Аха уи издызкыло, издыруа, изаҳа иманшәалоуп. Аиаша ахаҵара ақьырсианцәа рзы ари амш акраҵанакуеит, ақьырсиан уахәамақәа зегьы рҿы имҩаԥыргоит Анцәа имаҵзура. Альбина Жьиԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аусура иацнаҵоит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Уаҟа излацәажәоз азҵаарақәа, ирыдыркылаз ақәҵарақәа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Атәыла анапхгара иацырҵоит аиҭакрақәа рымҩаԥгара. Ари аус анырра ҟанаҵоит ҳаԥхьаҟа имҩаԥгахо алхрақәа раангьы. Убри азоуп асессиа аилатәараҿы адепутатцәа изаԥырҵаз Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ралхразы азакәанԥҵара аус адуларазы агәыԥ. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳаԥыхьаҟа имҩаԥысран иҟоуп Жәлар Реизара адепутатцәа ралхрақәа, убри азыҳәан еиԥаҳҵар ҳҭахуп аусуратә гәыԥ, азакәан хәыҷык иахәаԥшырц, уа иагу азакәан ирацәоуп. Асессиа аилатәараҿы адепутатцәа рыхәаԥшит ӡбаҩцәас зкандидатурақәа нашьҭыз рсиа. Аԥсны Ахада апарламент ашҟа инаишьҭит ареспубликатәи, араионтәи, ақалақьтәи усӡбарҭақәа рышҟа аӡбаҩцәа 11-ҩык ркандидатурақәа. Уаанӡа азанааҭ дырратә комиссиаҿы рызегь ахәшьара бзиақәа роухьан. Аусӡбаҩцәа ралхразы азакәан инақәыршәан имҩаԥган маӡалатәи абжьыҭара. Уи иалҵшәаны Аҟәа араион аусӡбарҭа ахантәаҩыс далхын Роман Ҟәылбаиа. Бела Хасаиа далхын Аҟәа ақалақь аусӡбарҭа ахантәаҩыс. Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аусӡбаҩыс далхын Генрих Гамсаниа. Ареспублика арбитражтә усӡбарҭа аусӡбаҩыс Кама Џьапуа. Гагра араионтә усӡбарҭа аусӡбаҩыс далхын Мери Мықәба. Игор Агәмаа далхын Гәылрыԥшь араионтә усӡбарҭа аусӡбаҩыс. Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аусӡбаҩыс далхын Рауль Ԥачлиа. Аҟәа ақалақь аусӡбарҭа аусӡбаҩыс Инар Кәарҷиа. Аԥсны арратә усӡбарҭа аусӡбаҩыс далхын Шьаруан Смыр. Мимоза Цәышба ареспублика иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аусӡбаҩыс. Зарина Габеева далхын Аҟәа ақалақь аусӡбарҭа аусӡбаҩыс. Апарламент ишьақәнарӷәӷәоз аусӡбаҩцәа адепутатцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит агәрагара ахьрырҭаз азы. Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы Зураб Агәмаа иҳәеит, атәыла аусӡбарҭатә системаҿ имҩаԥго аиҭакрақәа раашьҭра ишалагаз раԥхьатәи алҵшәақәа, акыр ирыцҵоуп аусӡбаҩцәа руалафахәқәагьы. Ҳәарада, шәара шәабзоураны, раԥхьаӡа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара рыбзоураны, афинанстә ҭагылазаашьа аӡбаҩцәа рзыҳәан ҳазҭалаз ашықәс инаркны даараӡа аҽаԥсахит. Исҭахым сара абри аҩыза агәаанагара шьақәгыларц, абарҭ иахьа убра аус зуа акыр шықәса, мамзаргьы иахьа убрахь зхы зырхаз раԥхьаӡа инарханы ауалафахәы ахьышьҭаҵаз азыҳәаноуп. Иара ҳара ҳаҩныҵҟагьы агәра ҳзымгакәан ҳаззыԥшыз аҭагылазаашьа аныҟала, раԥхьаӡатәи ауалафахәы аныҟала, ҳара-ҳара ҳааидтәалангьы иаҳҳәеит, аԥсуаа рҳәашьала хьымӡӷ ҳгоит, даҽакала ҳхы анааҳарԥш, хьымӡӷ ҳгоит, цәажәарак аныҟала абра ишакәмыз рхы аадырԥшит ҳәа. Зураб Агәмаа убасгьы иазгәеиҭеит русураҿы иҟоу аиҭакрақәа аусӡбаҩцәа рҭакԥхықәра акыр ишышьҭнахуа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба лымшира лыдиныҳәалеит Урыстәыла Афедерациа ахеилак ахантәаҩы Валентина Матвиенко. Аԥсны ахә ҳаракны иршьоит шәара шәполитикатә ԥышәа, шәыразра, аԥсадгьыл аҿаԥхьа иаашәырԥшуа аҭакԥхықәра. Ҳара ҳазҿлымҳауп ҳаԥхьаҟагьы Аԥсни Урыстәылеи рпарламент бжьаратә еизыҟазаашьақәа рыцҵара, аҭынчра аҭышәынтәалара алыршаразы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны анаукақәа ракадемиа 2015 шықәсазтәи аҭҵааратә усура еихызшьаалоз азеиԥш еизара ду мҩаԥысит. Уи рҽаладырхәит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба, ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, аԥыза-министр Артур Амқәаб, атәыла анапхгара, аҵарауаа, аинститутқәа русзуҩцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа аилатәара аартуа иҳәеит амшхәаԥштәы аҿы ишықәгылоу зҵаара хадак. Академиа 2015 шықәсазтәи аҭҵаарадырратәи, аҭҵаарадырра еиҿкааратәи аусура аҳасабырба. Зураб Џьапуа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра аразҟы, аҳәынҭқарра уаҵәтәи аԥеиԥш, азнеишьа ҿыцқәа, аартра ҿыцқәа иузырҟәымҭхо ишрыдҳәалоу. Аҳәынҭқарра аҭҵаарадырра закәанла иазԥҵәаны аԥара азоунажьуазароуп. Ус иҟоуп адунеи аҿы зехьынџьара. Аҭҵаарадырра аԥара зшәараҿы аекономиа аҟаҵара, аҳәынҭқарра арҿиаӡом. Шьҭахьҟа иахоит акәымзар. Аҳәынҭқарреи академиеи прагматикатә еизыҟазаашьала еибаркхароуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иубарҭахо иалагеит аилкаареи адгылареи ҳауа ишалагаз. Истратегиатәу абри азҵаараҿы. Уи зырҵабыргуа акы акәны Зураб Џьапуа аӡбахә иҳәеит Аԥсны Ахада инаиркны атәыла анапхгара зегьы аилатәара иахьалахәыз. Убри аан Зураб Џьапуа аҳәара ҟаиҵеит ашлымҳара аҭазарц афинансқәа рминистрреи академиеи реизыҟазаашьа. Игәаанагарала, академиа афинанстә лшарақәа ԥсахымзар, аԥсуа ҭҵаарадырра аҿиара аиуам. Аилатәараҿы Рауль Ҳаџьымба инапы аҵаҩит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҟаԥҵа. Уи ҵыԥх аахижьҭеи аус адырулон ҷыдалатәи акомиссиа иалаз аҵарауаа. Атәыла ахада иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аусура еихызшьало есышықәсатәи аизара иналукааша хҭысны ишыҟоу ихьыԥшым аҳәынҭқарра ауаажәларратә ԥсҭазаараҿы. Рауль Ҳаџьымба аҭҵаарадырра, амилаҭтә наука аҭагылазаашьа, аҳәынҭқарра аҿиашьа узырбо акы акәны далацәажәеит. Имаҷым еицырдыруа ҳҵарауаа рџьабаа, рбаҩхатәра иабзоураны иалыршо алҵшәақәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы: агуманитартә, афизика-математикатә, аԥсабараҭҵааратә, атехникатә уҳәа иахьрыҵанакуа. Иҭыҵуа ашәҟәқәа, хазы иго амонографиақәа агәра ҳдыргоит ҳнаука шьаҿа-шьаҿала ԥхьаҟа ишцо. Аҳәынҭқарра априоритет хадақәа ируакуп ҳнаука ҳсоциалтә-економикатә зҵаарақәа рыӡбара ашҟа ахы шырхатәу. Уи аганахьала ҳҵарауаа рпотенциал ҳаракы иҵегь ахархәара шаҭатәу. Астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр ишьақәнаргылаз адокумент «Аԥсны аҿиара астратегиа» даҽазныкгьы агәра ҳнаргеит аҵарауаа рыхшыҩ, рдырра, рԥышәа иахьынӡахәҭоу, ҳхы иаҳмырхәакәа ҳазну амҩаҿы иаҳԥыло ауадаҩрақәа риааира шымариам. Убри аганахьала аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иалшо зегь ҟанаҵароуп амилаҭтә наука иаҵагылоу абиԥарақәа зегьы реимадара арҭбааразы. Рауль Ҳаџьымба инаҵшьны иазгәеиҭеит аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аусура еиҳа иӷәӷәахар шакәу аԥсуа бызшәа аҳаҭыр ашьҭыхраҿы. Иқәгылара хыркәшо Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит ажәлари аинтеллигенциеи ракзаара ала ишалаго аҳәынҭқарра зда ԥсыхәа амам аҭынчреи аполитикатә ҭышәынтәалареи. Аполитикатә зҵаарақәагьы иахьицәырҵуа, урҭгьы ыҟазароуп, акымзарак ҳацәымшәароуп. Референдумума, даҽакума, ишахәҭоу азакәан ала, аӡәымзар-аӡәгьы мап ицәаҳкӡом. Аха зегьы иаҳдыруазароуп аҳәынҭқарра ацәшәаара ашьаҭақәа акыр шықәса идырӷәӷәоз ҳмилаҭ азин аӡәгьы имаӡам. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥш еизараҿы ажәахә хада иманы дықәгылеит амаӡаныҟәгаҩ Валентин Коӷониа. Уи дазааҭгылеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа ааба шықәсыктәи русура. 2015-тәи ашықәс иаҳхаагахьоу егьырҭ ашықәсқәа излареиԥшым рацәоуп ҵакылеи аихьӡарақәа рылеи. Урҭ зегьы ирхуп, ирҵыхәоуп Аԥсны анапхгара рықәҵарала 2015-тәи ашықәс Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба ишықәсны иахьрылаҳәаз. Ари ахҭыс Хшыҩзышьҭра зуны, ҳҳәынҭқарра еиуеиԥшым аусбарҭақәа реиԥш, Аҭҵаарадырра академиа аҩныҵҟагьы иахәҭоу азҿлымҳара анаҭеит. Ажәахәҟаҵаҩ дрыхцәажәеит аҵарауаа, академиа алахәылацәа шықәсык аҩныҵҟа Аԥсни уи анҭыҵи иҭрыжьыз ашәҟәқәа, монографиақәа, рыҭҵаарадырратә статиақәа. Иара убасгьы иҳәеит аԥсуа ҵарауаа рыҽшаладырхәуаз жәларбжьаратәи афорумқәа, асеминарқәа, аконференциақәа. Амра Мҷыԥҳа, Саида Гәыхаа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аҟәа ақалақьтә еизарахь адепутатцәа ралхразы акомиссиа аилатәара. Алхратә комиссиа аиҳабы Аслан Доча излаиҳәаз ала, ашәҟәы иҭагалоуп иалху 24-ҩык адепутатцәа. 21-тәи, 23-тәи алхырҭа ҭыԥқәа рҿы алхыҩцәа рхыԥхьаӡара ахьмаҷыз аҟнытә алхрақәа зымҩаԥымсит ҳәа иԥхьаӡоуп. Урҭ реиҭамҩаԥгара азгәаҭоуп маи 29 рзы. Ақалақьтә еизарахь адепутатцәа ркандидатурақәа рықәыргыларазы абжьгаратә гәыԥқәа ашәҟәы рҭагалара иалагоит апрель 19 рзы, иагьхыркәшахоит маи 8 рзы. Имҩаԥысит ҿыц иалху Тҟәарчал араионтә еизара адепутатцәа раԥхьатәи реилатәара. Араионтә еизара аиҳабыс далхуп Дамир Ӷәарзалиа. Апрель 8 рзы Аҟәа ақалақь аҿы иазгәаҭоуп арыцқьаратә усқәа рымҩаԥгара. Ақалақь ахадара ааԥхьара ҟанаҵоит уи рхы аладырхәразы анаплакқәеи аиҿкаарақәеи русзуҩцәа, иара убас ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, уаҵәы шәнапы злашәкуа аусқәа зегьы шәықәманшәалахааит. Шәахьыҟазаалакгьы аманшәалареи агәалаҟазаара бзиеи шәыцзааит. Нас изеиԥшрахозеи уаҵәтәи амш? Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, аҳауа ԥхара аҽаԥсахуеит, уаҵәы ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа ацәаакыра маҷк еилахәхоит. Амш шәшьуеит ашьхара. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла градуск, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Ԥсҳәы уахынла 2 градуск, ҽынла 10 градуск ыҟоуп, ақәа леиӡом, аԥсҭҳәақәа хылоит, Лаҭа уахынла 3 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 8 градуск, ҽынла 22 градус ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 4 градуск, ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит. Очамчыра уахынла 8 градуск, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 8 градуск, ҽынла 23 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 9 градуск, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 8 градуск, ҽынла 22 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 9 градуск, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц уахынла 10 градуск, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 9 градуск, ҽынла 23 градус, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, алақәа хәмаруазар, амш цәгьа иатәуп. Адгьыл ржуазар, ақәа леиуеит адыд мацәыс ацны. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, уаҵәтәи ҳаиқәшәара аҟынӡа. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.